Paṭhamapācīnaninnasuttam. Seyyathāpi bhikkhave gaṅgānadīpācīnaninnā pācīnapoṇā pācīnapabbārā. Evameva kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāro. Kathañca bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāro. Idha bhikkhave bhikkhū sammādiṭṭhiṃ bhāveti amato gadaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti amato gadaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti amato gadaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti amato gadaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti amato gadaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti amato gadaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti amato gadaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti amato gadaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāroti. Paṭhamaṃ. Dutiyādipācīnaninnasutta-pañcakaṃ. Seyyathāpi bhikkhave yamunānadī pācīnaninnā pācīnapoṇā pācīnapabbārā. Evameva kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāro. Kathañca bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāro. Idha bhikkhave bhikkhū sammādiṭṭhiṃ bhāveti amato gadaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti amato gadaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti amato gadaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti amato gadaṃ amataparāyaṇaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti amato gadaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti amato gadaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti amato gadaṃ amataparāyaṇaṃ amathapariyosānaṃ sammāsamādhiṃ bhāveti amatogadhaṃ amathapārāyaṇaṃ amathapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāroti. Dutiyaṃ. Seyyathāpi bhikkhave aciravatī nadī pācīnaninnā pācīnapoṇā pācīnapabbārā, evameva kho bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāro. Kathañca bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāro. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti amatogadhaṃ amathapārāyaṇaṃ amathapariyosānaṃ sammāsaṅkappaṃ bhāveti amatogadhaṃ amathapārāyaṇaṃ amathapariyosānaṃ sammāvācaṃ bhāveti amatogadhaṃ amathapārāyaṇaṃ amathapariyosānaṃ sammākammantaṃ bhāveti amatogadhaṃ amathapārāyaṇaṃ amathapariyosānaṃ sammāājīvaṃ bhāveti amatogadhaṃ amathapārāyaṇaṃ amathapariyosānaṃ sammāvāyāmaṃ bhāveti amatogadhaṃ amathapārāyaṇaṃ amathapariyosānaṃ sammāsatiṃ bhāveti amatogadhaṃ amathapārāyaṇaṃ amathapariyosānaṃ sammāsamādhiṃ bhāveti amatogadhaṃ amathapārāyaṇaṃ amathapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāroti. Tatiyaṃ. Seyyathāpi bhikkhave sarabū nadī pācīnaninnā pācīnapoṇā pācīnapabbārā, evameva kho bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāro. Kathañca bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāro. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti amatogadhaṃ amathapārāyaṇaṃ amathapariyosānaṃ sammāsaṅkappaṃ bhāveti amatogadhaṃ amathapārāyaṇaṃ amathapariyosānaṃ sammāvācaṃ bhāveti amatogadhaṃ amathapārāyaṇaṃ amathapariyosānaṃ sammākammantaṃ bhāveti amatogadhaṃ amathapārāyaṇaṃ amathapariyosānaṃ sammāājīvaṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāroti. Catutthaṃ. Seyyathāpi bhikkhave mahīnadī pācīnaninnā pācīnapoṇā pācīnapabbārā. Evameva kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāro. Kathañca bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāro. Idha bhikkhave bhikkhū sammādiṭṭhiṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāroti. Pañcamaṃ. Seyyathāpi bhikkhave yā kāci mā mahānadiyo seyyathīdaṃ Gaṅgā Yamunā Aciravati Sarabū Mahī sabbā tā pācīnaninnā pācīnapoṇā pācīnapabbārā. Evameva kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāro. Kathañca bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāro. Idha bhikkhave bhikkhū sammādiṭṭhiṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyossānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyossānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyossānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyossānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyossānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyossānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyossānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapaṇo nibbānapabbāroti. Chaṭṭhaṃ. Paṭhamasamuddaninnosuttaṃ. Seyyathāpi bhikkhave gaṅgā nadī samuddaninnā samuddapaṇā samuddapabbārā. Evameva kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapaṇo nibbānapabbāro. Kathañca bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapaṇo nibbānapabbāro. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyossānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyossānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyossānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyossānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyossānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyossānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyossānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti amatogadhaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyossānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapaṇo nibbānapabbāroti. Paṭhamaṃ. Dutiyādisamuddaninnosuttapañcakaṃ. Seyyathāpi bhikkhave yamunā nadī samuddaninnā samuddapaṇā samuddapabbārā. Evameva kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānapaṇo nibbānapabbāro. Kathañca bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānappaṇo nibbānapabbāro. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāvēti amatāgadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāvēti amatāgadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāvēti amatāgadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāvēti amatāgadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāvēti amatāgadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāvēti amatāgadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāvēti amatāgadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāvēti amatāgadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānappaṇo nibbānapabbāroti. Dutiyaṃ. Seyyathāpi bhikkhave aciravati nadī samuddaninnā samuddappaṇā samuddapabbārā. Evameva kho bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānappaṇo nibbānapabbāro. Kathañca bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānappaṇo nibbānapabbāro. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāvēti amatāgadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāvēti amatāgadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāvēti amatāgadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāvēti amatāgadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāvēti amatāgadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāvēti amatāgadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāvēti amatāgadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāvēti amatāgadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti nibbānappaṇo nibbānapabbāroti. Tatiyaṃ. Seyyathāpi bhikkhave sarabū nadī samuddaninnā samuddappaṇā samuddapabbārā. Evameva kho bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti Nibbāna poṇo, nibbāna pabbāro. Kathañca bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveto, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti, nibbāna poṇo, nibbāna pabbāro. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, amattogadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, amattogadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, amattogadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, amattogadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, amattogadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, amattogadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, amattogadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, amattogadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti, nibbāna poṇo, nibbāna pabbāroti. Catutthaṃ. Seyyathāpi bhikkhave mahī nadī samuddaninna, samuddapoṇā, samuddapabbārā. Evameva kho bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti, nibbāna poṇo, nibbāna pabbāro. Kathañca bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti, nibbāna poṇo, nibbāna pabbāro. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, amattogadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, amattogadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, amattogadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, amattogadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, amattogadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, amattogadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, amattogadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, amattogadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaninno hoti, nibbāna poṇo, nibbāna pabbāroti. Pañcamaṃ. Seyyathāpi bhikkhave yā kāci mā mahānadiyo, seyyathīdaṃ Gaṅgā Yamunā Aciravati Sarabū Mahī, sabbā tā samuddaninnā, samuddapoṇā, samuddapabbārā. Evameva kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaniṇṇo hoti, nibbānapoṇo, nibbānapabbāro. Kathañca bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaniṇṇo hoti, nibbānapoṇo, nibbānapabbāro. Idha bhikkhave bhikkhū sammādiṭṭhiṃ bhāveti amattogadaṃ amattapārāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti amattogadaṃ amattapārāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti amattogadaṃ amattapārāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti amattogadaṃ amattapārāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti amattogadaṃ amattapārāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti amattogadaṃ amattapārāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti amattogadaṃ amattapārāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti amattogadaṃ amattapārāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhū ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvento ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaronto nibbānaniṇṇo hoti, nibbānapoṇo, nibbānapabbāroti. Chaṭṭhaṃ amattogadassaki tatiyaki.